بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан тӀоцебесеб масъалаялъулъ нехеца жиб цӀалараб, ай жиндир чӀужуялда ФатӀимат абун цӀар бугев чияс абунани, ФатӀимат цӀар тӀамурай йигин абун, цинги гьесул гьеб загьиралда цогидай ФатӀимат абизе бокьун букӀанин абураб рагӀи къабул гьабуларин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, баянаб гореб куцалда цӀар тӀамиялъул рагӀи цояс абунани, жинца цӀар ккезабизе абун, ният гьабичӀин абун, нияталде инкар гьабурав чи гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулин абун. Гьединго нехеца цӀалана ГӀубаб абулеб тӀехьалда жаниб абунин абун, щив чи вугонигийин абун, жиндир чӀужуялда цӀар ФатӀимат бугев, цинги гьес абунани, байбихьудаго яги гъой чӀужуялъ жинда цӀар тӀами тӀалабабиялъе жаваб абун, жинца абунани, ФатӀимат цӀар тӀамурай йигин абун, жиндие гьей гурей, жиндир чӀужу гурей цогидай ФатӀимат абизе бокьун букӀанин абунани, гьесул гьеб къабул гьабуларин абун. Гьединго щив чи вугонигийин абун нехеца цӀалана, жиндир чӀужу цӀар тӀамурай йигин абун, жиндир кӀиго чӀужуялъул цоялде ишараги гьабун, жиндие ишара гьабурай гурей цогидай цӀар тӀамурай йигин абизе бокьун букӀанин гъос абунани, гьедизеги гьавун, гьев витӀухъавлъун гьавулин абун. Гьединго щив чи вугонигийин абун, жиндие кӀиго чӀужу йигев, щибалдаги цӀар гъой кӀиего чӀужуялдасан МухӀаммадил яс ФатӀимат абун бугей, кӀиялъулго цояйги Заидил яс ФатӀимат абун машгьурлъунги йигонани, цинги гъос абунани, МухӀаммадил яс ФатӀимат цӀар тӀамурай йигин абунани, гъос ниятги абунани, гъой Заидил яс ФатӀимат абун машгьурлъун йигей гъолда цӀар ккезабизе абун, гьесул гьеб ният къабул гьабулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: قال شيخنا لم يقبل في المسألة الأولى ظاهرا بل يدين. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, нехеца цӀалараб тӀоцебесеб масъалаялъулъ гъоросасул рагӀи къабул гьабуларила. Ай, щив чи вугонигийин абуна нехеца тӀоцебесеб масъала жиндир чӀужуялда цӀар бугев ФатӀимат абун, гъос цинги байбихьудасанго яги долъ тӀалаб абун цӀар тӀами жаваб абун, цӀар тӀамунани ФатӀимат цӀар тӀамурай йигин абун, гьесул жиндие ФатӀимат жиндир чӀужу гурей цогидай чӀужу абизе бокьун букӀанин абураб жо загьиралда къабул гьабуларила. Гьелъул гӀаксалда, Аллагьасдаги гьесдаги гьоркьоб бугеб жоялда гьев тӀамун толин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. نعم، يتجه قبول إرادته لمطلقة له اسمها فاطمة. Уйила, нухлъун лъолела, ай бергьинабулела росасул рагӀи, жиндие бокьун букӀанин абураб, жиндир цӀар тӀамурай чӀужу, жиндир цӀарги бугеб ФатӀимат абун. Жинца цебего цӀар тӀамурай ФатӀимат жинда цӀар бугей чӀужу, гьей жиндие йокьун вукӀанин абунани гъос цӀар тӀамурай йигин абизе, гьеб мехалъ гьесул гьеб къабул гьабизе нухлъун лъолела, бергьинабулел. Ай, цо чияс абулеб буго, байбихьудасанго яги цӀар тӀами тӀалаб абунхъа чӀужуялъ, гъосул чӀужуялда ФатӀиматги бугонани, гъос абулеб буго ФатӀимат цӀар тӀамурай йигин абун. Гьанже гъос абулеб буго жиндие ФатӀимат цӀар тӀамурай йигин абураб жоялдалъун бокьун букӀанин абун, жиндир цӀар тӀамурай чӀужу жинда цӀар ФатӀиматги букӀарай. Гьей йокьун вукӀанила жиндие абизин абунани, гьесул гьеб рагӀи къабул гьабулила. ЛъугӀанил. ولو قال زوجتي عائشة بنت محمد طالق وزوجته خديجة بنت محمد طلقت لأنه لا يضر الخطأ في الاسم. Росас абунани, жиндир чӀужу МухӀаммадил яс ГӀаишат цӀар тӀамурай йигин абун, гъосул чӀужу МухӀаммадил яс Хадижатги йикӀун йигеб хӀалалъ, гьединан абиялдалъун гъосул чӀужуялде цӀар кколила. Щайилан абунани, цӀаралъулъ ошибка кканин абун гьелъ зарал гьабуларил. Жиндир чӀужу МухӀаммадил ясин абул буго дос, ГӀайшатин абунаниги, гъоб цӀаралъулъ ошибка кканин абун гьелъ зарал гьабуларил, цӀар кколила гъосул чӀужуялда. ولو قال لابنه المكلف: قل لأمك أنت طالق، ولم يرد التوكيل، يحتمل التوكيل. Инсуца абунани жиндир васасде, балугъалде вахарав гӀакъилав, гьев васасде инсуца абунани, дур эбелалде дуца абейин абун, мун цӀар тӀамуре йигин абун. Гъов инсиеги гъов вас гъосул эбелалда цӀар тӀамизе абун вакил гьавизеги бокьичӀонанани, гъос гъоб абураб рагӀи васасде, гьеб букӀине рес бегьулела, гъов вас эбелалда цӀар тӀамизе вакил гьавилъун букӀине рес бегьулела гьеб. Гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فإذا قاله لها طلقت كما تطلق به لو أراد التوكيل. Цинги гъос, ай, гъов васас жиндирго эбелалде гъоб инсуца абураб жо абунани, мун цӀар тӀамуре йигин абун абунин инсуцайин абун, гьеб мехалъ гъолда цӀар кколела. Гъолда цӀар кколеб гӀадинан гъов васас абиялдалъун гъоб рехсараб жо, ай, мун цӀар тӀамуре йигин абунин инсуцайин абиялдалъун, гъосие инсуе бокьанани гъов вас вакил гьавиз, дуца абе дур эбелалде мун цӀар тӀамуре йигин абун, инсуе бокьанани гъов вас вакил гьавизе гъоб рагӀи абизе, гьеб мехалъ гъос гъоб абиялдалъун гъой эбелалда цӀар кколеб гӀадинанила. ويحتمل أنها تطلق وكون الابن مخبرا لها بالحال. Гьединго рес бегьула, инсуца абураб жо гъов васасде, дуца абе дур эбелалде мун цӀар тӀамуре йигин абураб рагӀи, гьеб букӀине рес бегьулела, гъолда цӀар тӀамулелъун гьеб букӀине бегьулела. Ай инсуца абураб жо васас эбелалда абилалдего, сразуго цӀар кколеблъун гьеб букӀинеги бегьулела. Гьединго инсуца бицараб хӀал бицуневлъун эбелалде гъов вас вукӀинеги рес бегьулел. Гьелъие цинги сразуго цӀар ккезеги рес бегьулел гьеб бакӀалда. КӀиго жо гьелъие бегьулела, инсуца васасда абунани, дуца абе дур эбелалде мун цӀар тӀамуре йигин абун, гъос гъов вакил гьавизеги бокьун гьечӀо, хабар бицейин абун, гъосде бицинеги бокьун гьечӀо. Цониги бокьун гьечӀонани, просто мун цӀар тӀамуре йигин дуца дур эбелалде абин абунани, гьеб кӀиго жо гьелъие бегьулела. Вакил гьавуравлъун гъов вукӀине бегьулела. КӀиабилеб, гъой цӀар тӀамуравлъун сразуго ккезе бегьулела, гъов васги гъой эбелалде жинца бугеб хӀал бицаравлъун вукӀинеги бегьулела. قال الإسنوي: ومدرك التردد أن الأمر بالأمر بالشيء إن جعلناه كصدور الأمر من الأول. Иснави абулев гӀалимчияс абунила, гьагъаб нехеца бицараб жо, инсуца васасде абунани, дуца абе дур эбелалде мун цӀар тӀамуре йигин абун. Гьеб абунха нехеца, кӀиго жоялъе букӀине рес бегьулин абун. Гъов вакил гьавурав вукӀинги, гьединго гъос гъоб хабар бицинлъунги эбелалде. Гьеб кӀиялъего жиб сосодилеб букӀин гьагъаб рагӀи, гьеб бижунеб бакӀалила, кӀиябго рагӀиялъул букӀине бейиялъул. Нехеца амру гьабунанийила, цо жо гьабейин абураб амру. Инсуца васасда абулеб бугебхидал амру абулеб буго, дуца абе дур эбелалде мун цӀар тӀамуре йигин абун. Гьеле гьеб амру жиб цо жо гьабейин абураб, гьеб нехеца абунанийила, гъо тӀоцебесесасан жиб лъугьунеблъун, ай тӀоцебесесасан жиб лъугьараблъун, ай гъоб инсудасанхидал гъоб лъугьунеб бугеб, гъоб амру аби, дуца абе дур эбелалде мун цӀар тӀамуре йигин аб. Гьеб тӀоцебесесасан гьеб амру аби лъугьараблъун нехеца гьабунанани, гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги баян абулеб буго Иснави абулев гӀалимчияс: كان الأمر بالإخبار بمنزلة الإخبار من الأب، فيقع وإلا فلا. انتهى. Цинги гъоб амру букӀинила биценлъун, бицен абураб амру гъоб букӀунила инсуца васасде биценлъун гъоб букӀунила, дуца эбелалде абе дур, мун цӀар тӀамуре йигин абун. Гьеле гьеб амру аби жиб букӀунила, гъос инсуца жинцаго гъоб бицараблъун. гъолда цӀар тӀамейин абун. Гьеб бакӀалда цинги гъов инсуца гъов васасде абураб хӀалалго гъой эбелалда цӀар кколила. Амма нехеца гъов амру гьаби, цо жо гьабейин абун, гьеб амру нехеца гьабичӀонанани, гъов тӀоцебесесасан жиб лъугьараблъун, гъов кӀиабилев васасдасан жиб лъугьараблъун нехеца гьабунанани, гьеб мехалъ гӀицӀго инсуца гъов дур эбелалде дуца абе, мун цӀар тӀамурегин абиялдалъун гъолда цӀар кколарил, гъов васас эбелалде бицан гуронани. Нехеца гъоб амру, цо жо гьабейин абураб амру, нехеца гьабичӀонанани тӀоцебесесасан жиб лъугьараблъун, кӀиабилесасан лъугьараблъун гьабунанани. Гьеб мехалъ гӀицӀго инсуца гъов васасде абиялдалъун гъой эбелалда цӀар кколарила, васас эбелалде абун гуронани. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца щибниги гӀузруги гьечӀогун цӀарал тӀамиялдаса рикӀкӀалъи гьабизе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.